Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Шықәсык нҭакәкәа ицеит, ари аамҭа иалагӡаны ҳара ишәзеиҭаҳҳәеит имаҷымкәан аҭоурыхқәа, ишәҳардырит зхатә џьабаала зхази аҳәынҭқаррази аусура иаҿу ауаа. Дара зегьы еиԥшым рнапы злаку аусқәа реиԥш. Ашықәс анҵәамҭаз, ишаԥу еиԥш, алкаақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Убри аҟнытә, иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит ҳҭыхратә гәыԥ иалахәу зегьы иаҳгәаԥхаз, иааҳартыз абрендқәа, иџьаҳшьаз, ҳгәы иақәшәаз, насгьы ҳгәы ҳзырхьыз ртәы. Раԥхьаӡа иргыланы абренд атәы. Уи, хымԥада, «Акалаҭ Маркет» ауп. Аԥҵаҩы Николь Лазба, ари аҭыԥҳа ԥшӡа, аамҭа кьаҿк иалагӡаны илылшеит «Акалаҭ Маркет» ажәлар еицырдыруа аҟаҵара. Абар уи шыҟалаз. Николь Лазба акыраамҭа Москва дынхон, аус луан. Ишырҳәо еиԥш, анцәа ишиҳәара дыҟан, аха лара илҭаххеит лықалақь гәакьа ахь дгьежьны лхатә уск далагарц. Иаалыртит аҭыԥан иҭрыжьуа, ԥсабарала ицқьоу, зхаҭабзиара ҳараку аалыҵқәа ахьырҭиуа адәқьан. Это может даже и фермеров, и сельскохозяйственников простимулировать к тому, что им не надо будет там в 5 утра приезжать на рынок, чтобы реализовывать свою быстро-быстро продукцию. Я думаю, что у них появится возможность здесь это делать. И мне кажется, что это правильно. Я хочу здесь, чтобы были рыночные цены, не выше. Стараюсь, работаю над этим. И сама мы ездим по деревням, знакомимся с производителями, да. Иахьазы ари адәқьан аҿы ирҭиуа аалыҵқәа рыхкқәа рацәоуп. Акы аазрыхуа, ак ҭзыжьуа, зегьы раалыҵқәа араҟа ирыдыркылоит, иақәнаго ахәԥса рырҭоит. Уи анаҩсангьы адәқьан аҿы ирӡуеит ачалыхқәа. Урҭ ргьама аахәаҩцәа уамак ала иргәаԥхоит, мышкы иалагӡаны ирӡуа хәылԥазынӡа инеиуам. Раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳзын ихадоу ахаҭабзиара, нас аџьабаа ацәымшәара, лҳәоит адәқьан аԥшәма. Я не представляю своей жизни без Абхазии, и я не представляю, как можно отсюда уехать и захотеть жить где-то в другом месте. Если здесь работать, если здесь зарабатывать деньги, всегда будет возможность выехать, что-то посмотреть, что-то узнать новое. Вот. Я люблю, я не представляю своей жизни без Абхазии, я очень люблю свою родину. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп, Николь лгәы иҭоуп адәқьан аиҵыхра ааигәара акаҳуажәырҭа аартра, аусурҭатә ҭыԥқәа рыцҵара. Илыргыло зегьы ақалақь ахаҿра иақәнаго ианаало иҟалҵоит, илзеиӷьаҳшьап нас аҭыԥҳа ԥшӡа ақәҿиарақәа. Я хочу всех поздравить с Новым годом и Рождеством, пожелать всем мира, добра, удачи, счастья и чтобы ваши желания сбывались. Аԥхынра аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз, зегь реиҳа иџьаҳшьаз, Афон ҿыц асаркьа аус ахьадыруло ауп. Сара хаҭала схаҿы исзаагомызт уи аҩыза азанааҭ ҳтәылаҿы иҟоуп ҳәа, аха иҟоуп. Венециатәи аҟазацәа реиԥш аҭыԥантәиқәа асаркьа рнапаҿы ирӡыҭны еиуеиԥшым аформақәа арҭоит. Шықәсык аԥхьа зегь реиҳа аԥсшьаҩцәа зҭаауа ақалақь Афон ҿыц иаадыртит асаркьа иалхны ассирқәа ахьыҟарҵо, насгьы иахьырҭиуа аҭыԥ. Ишанханы иԥшуа атуристцәа рыла ишабо асаркьа ԥҽыха иалырхуеит ашьабсҭа, мамзаргьы аԥсаатә, мамзаргьы амультфильм аҟынтәи аперсонаж. Уи зегьы зыбзоуроу 40 шықәса раахыс асаркьа аус адызуло Алик Елбакиев иоуп. Иара аибашьра ҟалаанӡа Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҿы асаркьа аус ахьадырулоз алабораториаҿы аус иуан. Уаҟа инапаҿы иааигаз азанааҭ иахьагьы ихәеит. Что можно сделать из стекла? Практически всё. Когда есть стеклоплавильная печь, стеклоплавильная, всё, что хочешь. Любой каприз, что понравится, что в голову придёт, любой объём, там можно делать всё, что хочешь. Настроение и рука должна быть. Рука должна быть, потому что если нету данных к стеклу, вот как это, рука как ляжет, значит, не получится стеклодува, хоть сколько работай, сколько лет. А если есть рука, есть художественная мысль, в голове что-то представляешь, что сможешь сделать, то Алик Елбакиев асаркьа аус адулашьа Дмитри Данилов иирҵеит, урҭ шьҭа рҩыџьегьы аус еицыруеит. Рнапы иҵыҵуа зегьы ари адәқьан аҿы аахәаразы алшара ыҟоуп. Асаркьа лаха анаҩсангьы араҟа ирҭиуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ зегьы аҟазацәа рнапала иҟаҵоу роуп. Ҳәарада, ас еиԥш адәқьан аартра зыбзоуроу, занааҭла иҭоурыхҭҵааҩу, иахьазы афирма «Триада» аԥҵаны измоу Даур Гәымба иоуп. Иара имчала, ихатә харџьала даҿуп жәлар рнапҟазара иацыз ақьабзқәа реиҭашьақәыргылара. Илиршахьоу маҷӡам. Еизигеит амҿы, асаркьа, анышәаԥшь, акерамика аус рыдызуло, акьыԥхьшьа, асахьа амаҭәахь аиагашьа здыруа аҟазацәа. Развивать именно народное творчество, народные промыслы. Не творчество, а промыслы народные, которые у нас были. Мы их пока, слава богу, ещё есть люди, которые помнят, как это делалось. Это наши корни. Мы должны детям это оставить. Мы должны показать, что вот это, допустим, орнамент абхазский, а не вот этот квадратненький римский, который все используют, понимаете? Это не наш орнамент, наш орнамент другой. Даур игәаанагарала, аҳәынҭқарра ацхыраара ҟанаҵар, жәлар рнапҟазара аҿиара аиуан. Уи иалнаршон аҳәаанырцәынтә иаарго аалыҵқәа ракәымкәан, аҭыԥан иҭрыжьуа аԥсшьаҩцәа рыдгалара. Иара даараӡа иҭахуп мышкызны ус иҟаларц. Изеиӷьаҳшьари нас? Даур иажәақәа Анцәа ду иҟынӡа инаӡааит. Поздравляем вас с Новым годом! Студия «Артель» желает вам удачи, счастья, здоровья, исполнения всех желаний. Будьте здоровы и счастливы! Даараӡа ҳгәы иақәшәо акы акәны иҟалеит ари ашықәсан адизаинер Мадина Смыр ҳахьлабадырыз. Гәдоуҭатәи аҭыԥҳа иаԥылҵо амаҭәақәа рыбзоурала илылшеит Урыстәылатәи ашоу-бизнес иалахәу ауаа рхыхра. Урҭ зегьы реиқәыԥхьаӡара салагар аамҭа рацәа агоит, убри аҟнытә исҳәо акы заҵәык ауп. Ашәаҳәаҩцәеи актиорцәеи рыбжьара Мадина Смыр лыхьӡ еицырдыруа иҟалахьеит. Мадина Смыр даныхәыҷыз инаркны амаҭәа аԥҵара гәҭакыс илыман. Фышықәса анылхыҵуаз иҭылхит раԥхьатәи аескиз. Ианлызҳа лҭаацәа ргәаҳәара налыгӡеит, дҭалеит аиуристтә факультет, далгеит. Аха аԥсабара илыланаҵаз аҟыбаҩ лиааит, усҟан илыӡбеит амаҭәа аԥҵара иазку аҵара дҭаларц, ус егьыҟалҵоит. Иахьазы Мадина қәҿиара змоу дизаинеруп, лара еилалҳәоит Урыстәыла ашоу-бизнес иалоу рацәаҩны. Я стала работать после того, как моё платье одела Эвелина Блёданс. Я выбрала Эвелину, потому что она мне очень нравится как женщина, как эталон. То, что она такая вот привлекательная, стройная, красивая, жизнерадостная, никогда не унывающая. У неё прекрасная фигура. То есть она может быть идеальной моделью для дизайнера, может быть музой для дизайнера. Поэтому она мне понравилась, и я её выбрала для начала своей вот как бы, ну, как бы мне захотелось просто вот что-то ей вот сделать, какое-то платье красивое. Многие заинтересовались, известные российские певцы, там, певицы, актрисы, они заинтересовались и стали обращаться. Сати Казанова, Альбина Джанабаева, Асти, Аня Асти, Юлиана Караулова, Анна Калашникова, девушка рэпера Тимати Анастасия Решетова одевала моё платье. Планируем начать работу с Равшаной Курковой. Адизаинер илымоуп акымкәа адипломқәа, лара ааԥхьара лырҭоит еиуеиԥшым афестивальқәа рахь ауарҳал ҟаԥшь дықәсырц азы. Ҭагалан Мадина Смыр далахәын Шәача имҩаԥысуаз амодақәа рымчыбжь, уаҟа лара ицәырылгеит хаҭала иаԥылҵаз аколлекциа. Call it magic, call it true. Call it magic when I'm with you. And I just got broken, broken into two. Still, I call it magic when I'm next to you. And I don't, and I don't, and I don't, and I don't. No, I don't, it's true. I don't, no, I don't, no, I don't, no, I don't. Мне бы очень хотелось, чтобы появилось такое понятие, как абхазские дизайнеры. И потому что вот, ну, те дизайнеры, которые сейчас существуют на сегодняшний день, абхазские, они реально вносят какое-то новое, своё. То есть они не похожи ни на кого, они не похожи на то, что делают другие дизайнеры. И вот если появится такое понятие, и как абхазские дизайнеры, вот в мире существует такое понятие, итальянские дизайнеры, там, французские, английские дизайнеры. И вот это ценится, да. И вот если появится такое понятие, как абхазские дизайнеры, и это будет цениться, я буду очень, очень рада. Мадина дҭаацәароуп, ҩыџьа ахәыҷқәа дрануп, лусуреи лҭаацәеи еидылбалоит. Аамҭа уадаҩқәагьы ҟалалоит, лҳәоит лара, аха сҭаацәа еснагь исыцхраауеит, исывагылоуп ҳәа азгәалҭоит. Илзеиӷьаҳшьап ақәҿиарақәа лнапы злаку аус аҿы. Ателехәаԥшцәа, ҽаанбзиала шәнеиааит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа, ҽаанбзиала шәнеиааит! Ҳдырраҭарақәа рҿы еснагь ҳарзааҭгылоит ҳара иаҳтәу аԥсуаа иҳадҳәалоу атәы. Уахь иалоуп аалыҵ еиԥш амилаҭ ахаҭарнакцәа иаԥырҵо адоуҳатә мазарагьы. Иахьатәи аамҭа ҳаналацәажәо, иаҳхамышҭроуп ажәытәрагьы. Урҭ еиҿырԥшны ԥхьаҟа ҳазгаша алкаақәа ҟаҳҵароуп. Ҳҭыхратә гәыԥ зыршанхаз, ажәытәра, афольклор, амифологиа иадҳәалоу адырра ҵаулақәа змоу аԥхын иҭаҳхуаз 80 шықәса зхыҵуа Валикәа Ҳашыг иоуп. Валикәа Ҳашыг Гәдоуҭа дынхоит, ԥшьҩык ахшара драбуп. Акыр шықәса аус иухьеит аҭаҭын ахьыҟарҵо азауад аҿы, аха иажәақәа рыла иара иԥсҭазаара зегьы азкын аԥсуара закәу аилкаара, дазҿлымҳан афольклор, алитература. Ажәлар ирасҳәаша сымоуп, иҳәоит абырг, еиҳарак игәы изырхьуа иахьатәи аамҭазы ҳхатәы бызшәа аӡра иахьаҿу, насгьы аҵасқәа ахьаҳхашҭуа. Аԥсуарагьы зегьы еидкыланы изку аҵас ауп. Аҵас аӡбахә рҳәаӡом, избан акәзар, аныҟәгара цәгьоуп. Убри каҳажьт. Уигьы зыхҟьо бымбои, аиҳабацәа иҳарҳәоз убарҭ наагӡон ԥаса. Аиҳабы дызхатәам аиша пату амаӡамызт. Аныҳәатәык аныҟарҵозгьы аиҳабы дааган абра дыртәон. Ахәыҷы иирымш ҟарҵо зегьы аиҳабы дтәазар акәын. Уажәы аиҳабацәа уахь инеиӡом. Урҭ ҟалаӡом, ахәыҷқәа дара еибабароуп, еибатәароуп. Нас ани ахәыҷы аиҳабы димбар, дидымтәалацзар, дизымӡырҩуазар, нас ана ашәырҵаҿ дибеит ҳәа дизыӡырҩуама? Абри зегь ҟазҵаз анацәа роуп. Абри ҳарҭ аҵас ҳәа иҳамоу рызегьы ҟазҵаз, ирԥшӡаны, ирхааны, ала ишагьы зегь ҟазҵаз анацәа роуп. Иԥхашьаҵәҟьазгьы анацәа роуп иахьа. Иахьатәи аамҭазы иуадаҩуп иԥшаара ажәытәи аҿатәи еилзырго аԥсуара аҵас закәу нҭкааны иуазҳәо. Ирацәоуп абырг дызлацәажәоз аинтервиу анимаҳхуаз. Нарҭаа ражәабжьқәа, аныха ҭоурых, ахатәы бызшәа ахымҩаԥгашьа уҳәа убас иҵегьы. Иажәақәа рыла аҵас пату ақәаҳҵар зегьы рҭыԥ иқәлоит. Ҳазегь ҳаизыӡырҩуеит, ҳазегь ҳаицынхап, ҳаԥсны ҭаагап, ҳҵас ҭаагап, ҳара ҳзаԥсуа адунеиаҿ ирдыруа иҟаҳҵап. Аԥсуа еиӷьу уаҩ дыҟаӡам. Аламыс, аҵас, Аԥсны ԥшӡоуп рҳәоит, аха Аԥсны зырԥшӡо, зегь ҳзырԥшӡо ҳбызшәоуп. Абри ҳбызшәа иԥхаҳамшьап, рызегь ҳбызшәала иаҳҳәалап, иҟаҳамҵар кымзарак ыҟаӡам. Ҳазегь ҳамч рықәхоит рызегьы. Ҳҭыхратә гәыԥ иалахәыз аоператори сареи ҳшанханы ҳаизыӡырҩуан, иҳаиҳәоз џьашьауа. Уи идыррақәа зегьы аҵарауаа иҭырҵаараны иҟоуп. Ҳара ҳганахьала изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аԥсуа ишықәс анҵыра. Уа ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны иқәынхо зегьы, ахәыҷы, аду, ахаҵа, аԥҳәыс. Шәгәырӷьааит, шәыхәмарааит, шәыччааит. Азҳара дуқәа ҳарҵаз ишәаҭәеишьааит ԥсҭҳарала. Шәгәы бзиа, шәхы бзиа, шәа ишышәҭаху абри ҳныҳәа шәаԥыло абас ҳарҵаз ишәаҭәеишьааит. Ари ашықәс иалагӡан ҳҭыхрақәа раан агәахәара ҳазҭаз акакәны иҟалеит Лыхны ақыҭан инхо Баграт Чхьетиа инхара-инҵыра. Иҩны ԥшӡоуп, иашҭа игәара еиҿкаауп, ибаҳча зазоит, иҽыкәадыруп. Уи зегьы аԥшәма иҭаацәеи иареи рхатә џьабаала иҟарҵаз ауп. Знызаҵәыкгьы ақыҭа ааныжьны ақәҵра ргәы иҭамшәаӡацт, ақыҭа дара рзын иԥсыршьагоуп. Баграт Чхьетиа иашьа Ҭемыри иареи ҩнык аҿы еицынхоит, рабду ирзынижьыз аџьынџь кармыжьит, еиздырҳаит. Аишьцәа аӡәгьы имыҳәаӡакәан, аамҭа цәгьа иахашшаауа акәымкәан, абри ижәбо зегьы рхатә џьабаала иҟарҵаз ауп. Ақыҭараҿ уанаанха, ухы уахәар ауп, мамзар аӡәгьы дуцхрааӡом, иҳәоит аԥшәма. Уара уаарыхра, уџьабаа рызегьы рнапала иҟаҵаны, уаргьы ухәоит, уҭынхацәагьы, ууацәагьы, уқәлацәагьы рызегьы угьрыхәоит, иара егьҿыԥшыгоуп, егьҿыԥшыгоуп. Иара иԥшӡоуп, ихаауп ҳәа сыԥхьаӡоит сара, ԥсҭазаараҿы. Усоуп изыҟоу. Иацу аџьабаа уадаҩ. Аџьабаа цәгьоуп. Аџьабаа цәгьоуп. Аџьабаа цәгьоуп, аха аџьабаа иануԥыллакгьы аџьабааӡам. Иануԥымлалакгьы ауп убри аџьабаа захьӡу. Аишьцәа Чхьетиаа ирымоуп абаҳча, уаҟа еиҭаҳауп ажь, еиуеиԥшым ахкқәа, ирымоуп акиви. Есышықәса иҟарҵоит аҩы. Убыс еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵеит ирҭаауа аԥсшьаҩцәа аҩы агьама ддырбалартә еиԥш, иргәаԥхар хымԥада иаархәартә еиԥш. Излаҽхәо акы акәны ирымоуп иаархәаз аҽыҩ. Уи аныҟәгарагь ахарџь рацәаны иагоит, аха аишьцәа ргәаанагарала аҽы уи аԥсуара иатәуп, асасдкылара иеиԥшҵәҟьа рҳәоит дара. Аԥсуа имца ҿыцәаашьа амаӡам. Аԥсуа имца изеиқәыц, изакыц убас иаанхоит, убас егьыҟазаауеит, амаашьара ҟалар. Убас иакызаауеит. Абри уажәы ҳлалаганы агаз аҿы абысҭа ааҳуа ҳалагеит. Амцаҿ иуузи, агаз аҿы иуузи, даара ихазӡоуп, зынӡак ихазӡоуп. Ааи, агьама ихазӡоуп. Абри ухала амца иқәҵаны абысҭа иууаз, убриоуп абысҭа агьам, ари ҳабдуцәа ирфоз, иржәуаз ауп. Анҵырагьы убасҟак, абри амца заҟа нҵыра амоу еиԥш, даргьы убасҟак нҵыра рыман. Ари аҩнаҭа ду аҿы асасцәа рзы есымша рышәқәа аартуп. Ҳәарада, аҭаацәара ирымоу аҳәоу еиқәшәара зыбзоуроу аԥшәмаԥҳәыс 16 шықәса шылхыҵуаз, ари аҩнаҭа иҩнанагалаз Аҭаратәи аҭыԥҳа Мзиа Кәыҵниаԥҳа лоуп. Ҩыџьа лыҷкәынцәа, лҭацацәа, амоҭацәа зегьы ҩнык аҿы еицынхоит. Ус ирызгьамоуп аҭаацәа ду еизаны, рабду иҩнаҭаҿы ижжаӡа иарку амца иакәшаны иантәоу. Ус иҟазааит еснагь. Илԥха шәымазаат, игәаԥха шәымазаат, аԥсҭазаара иҟоу шәыхәҭалашан Анцәа шәҟаиҵаат, абзиа шәақәшәаат, ҭаамбзиала Анцәа шәнеишьҭаат, Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар рызегьы ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, агәабзиара, агәамч, ахаара, аԥшӡара, еизыӡырҩра, аламыс, апату шәыманы, агәабзиара, ахәабзиара, адунеи иҟоу рызегьы аԥсҭазаараҿы шәыхәҭалашаны, абзиа шәыманы Анцәа шәҟаиҵаат, Анцәа шәиныҳәаат, шәныҳәазаат, ҭаамбзиала Анцәа шәнеишьҭаат. Ҳгәы ҳзырхьуа атәы ҳҳәозар, хымԥада, уи ахәыҷы рацәа ахьыҟоу, социалла ихьысҳау аҭаацәарақәа анҭаҳхуа ауп. Август мзазы ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит Лашькьындар ақыҭан инхо Ашаа рҭаацәара. Хәҩык ахәыҷқәа, ан, анду, абду. Аби аб иашьеи аибашьра аветеранцәа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Андуи абдуи шьҭа ахәыҷқәа рныҟәгаразы агәабзиара рымам. Ахәыҷқәа рлахьынҵа знапы иану агәыҳалалратә еиҿкаарақәа ракәхеит. Лашькьындар ақыҭан инхо Иона Ашба иҭаацәара аибашьра ҟалаанӡа анцәа ишиҳәара иҟан, инхон ҟыҟда-ҿыҟда рхатә џьабаала. Хаҵеи ԥҳәыси рмахәҿа еибыҭан аус руан, еимак рымамызт, аха излагаз аибашьра зегьы аԥсахит. Ҩыџьа рыҷкәынцәа, аԥшәмагьы днарыдкыланы ицеит еибашьра. Аԥа еиҳабы Гәырам Ашба хынтә ахәрақәа иоухьан, аԥшьынтәраан аӷа ихы дзацәымцеит. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп. Аҭаацәара аԥшәма Иона иакәзар, аибашьраан инапы ицәыӡит. Аԥа еиҵбы Емзаргьы ахәрақәа иоухьан, аха уи иԥсы еиқәханы аибашьра далҵит. Леон иорден ианашьоуп. Аҭаацәара аԥиҵеит, хәҩык ахшара ихылҵит, аха игәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Ахәыҷқәа рааӡара андуи згәабзиара уашәшәыроу абдуи ирықәшәеит. Уажәы аҷкәынцәа сымаӡам, агәы ҳақәханы ҳаҟоуп, иҟоуҵои, абарҭ рыла сгәы еизҳароуп, абарҭ рыла абас иҟалароуп, Аԥсынра аӡә дымԥсыр, аӡәы дҭамхар, аибашьра ааит, са схала мацара сзиаама, хәҩык хьынҵәазгьы ауп ахцәа знаны. Хәҩык хьынҵәаз зшьаҭа хәыҷы дызмамгьы дыҟоуп, аӡәк уаҩ сымам, аха ани, итәы, урҭ срылагәырӷьартә сыҟоуп уажәшьҭа. Зны-зынла снааччо ыҟоуп, зны-зынла сынкылҵәуаргьы. Аибашьра зегьы рзы иҟоуп, са сзы мацара акәӡам. Аҭаацәа рҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа маҷым: ахәыҷқәа рааӡара, реилаҳәара, крырҿаҵара, аҵара дырҵара. Уи анаҩсангьы иахьынхо рымам, рџьабаала идыргылахьаз аҩны аибашьраан ақырҭқәа ирыблит. Иахьазы хыҵакырҭас ирымоу ахыб аӡы кылсуеит, ахәыҷқәа нхартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟам. Старшему 16 лет, другому 13, третьему 12 лет, 10, ещё мальчику, младшей девочке 7 лет. Так это самая младшая? Самая младшая, да, она в первом классе, уже во второй перешла. Вот хочу, чтобы учились нормально, конечно, чтобы поступили куда-то, Для поступления тоже сколько всего надо будет. Кто помощи нету, только детская пенсия. И вот так вот, конечно, каждая мать хочет, чтобы дети профессию имели. Вот у нас второй мальчик у меня нездоровый, проблемы с кишечником, вот, ухо тоже чуть плохо слышит. Ну и вот так вот, не знаю, без отца остались, как-то тянемся, кьараза помогают, конечно, спасибо им большое. Ахәыҷы ԥшӡақәа, ахәыҷы ссирқәа, ҳҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану, аџьабаа иацәшәаӡом, рандуи рабдуи акы аныҟарҵо ирывагылоуп. Зыблақәа ҭыџьџьаауа иҟоу арҭ ахәыҷқәа макьана аҵыхәтәанынӡа ирзеилкааӡом раби, уи иашьеи, рабдуи рыԥсҭазаареи ргәабзиареи зыхҭнырҵаз. Уи еилыркаауа иалагоит иҵегьы ианыҩеидаслак, аха уи рнырырц азы аҳәынҭқарра игәыгәҭажьны иааннамыжьроуп, аԥсҭазаара ицәырнаго ауадаҩрақәа рҟынтә иахьчароуп. 25 шықәса раԥхьа арҭ рабацәа аҳәынҭқарра шрыхьчоз еиԥшҵәҟьа, убысҟан ауп уаҵәтәи аԥеиԥш аныҟало. Уажәы ажәабжь бзиа, агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аусзуҩцәа иҟарҵеит аус ду, зеизгара рылшаз аԥарала Иона Ашба имаҭацәа рзын аҩны аргылара иаҿуп. Аныҳәа аламҭалаз ҳҭыхратә гәыԥ ирыӡбеит ҩаԥхьа уи аҭаацәа ҳаҭааны аусқәа ахьынӡанеихьоу гәаҳҭарц, насгьы ашықәс ҿыц рыдаҳныҳәаларц ахәыҷқәа. Ҳҭыхратә гәыԥ амҩа иқәлеит Лашькьындар ақыҭахь, еицу зегьы захь ҳцоз шьҭа ибзиан ҳардыруан. Излаҳалшоз ала, ҳамҭақәак рзаҳхәеит аныҳәаз ахәыҷқәа ргәалаҟазаара ашьҭыхразы. Ишаԥу еиԥш лнапқәа ыргьежьуа даҳԥылеит аԥшәмаԥҳәыс, лҭаца аҩны дыҟамызт, хҩык ахәыҷқәагьы аҵарахьы иҟан. Усҟантәи ҳҭыхрақәа раан ашьапылампыл бзиа избо Анри импыл ицәыԥжәеит. Сара иузаасхәеит ҳәа ажәа нсыжьхьан, сажәа насыгӡеит. Аҩны изларылшоз ала идырхиеит, идыргылеит аԥсаҵла, уи рҩычеит хәмаргала. Енрик ителевизор хәыҷы дадтәалоуп, ашықәс ҿыцызтәи аныҳәатә программақәа бзианы инарбаларц азы ишьақәиргылоит. Ани, андуи, абдуи, ахәыҷқәеи ари ашықәсан ироуит изқәымгәыӷӡоз аҳамҭа. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аусзуҩцәа иеизыргаз аԥара бзоурала ибылны иҟаз рыҩны ацынхәрас аҿыц рзыргылара иалагеит. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, амш аныцәгьоу ада аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәан ицоит. Ҽазны аамҭа шыҟоу, ҽазны иҟарымҵо шьҭа убахьазар, аха аамҭа рықәшәом убас. Иҩны иаладыргеит, Кьаразаароуп ҳәоуп сара ишыздыруагьы. Абри сара пату ақәсҵоит иӷәӷәаӡаны. Ҳаи, ҳалшом иахьа уаҵәы иԥсыша ҳауп, аха ҳаԥсаанӡа ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа ҵара дук рзымҵаргьы, еизҳаны, иманшәалаханы, абри аҩны иҩналар, нас сгәы ҭынчны сымҩахь сцоит. Абри ауп уаҳа ишәасҳәон, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Аиашаз, аусурақәа ӷьырак мҩаԥыргахьеит, ишьҭырхит аҭыӡқәа, иршәеит, ирзеит ауадақәа рацәаны иаҭаны, иманшәаланы ахәыҷқәа наҳәы-ааҳәуа иҩнаҵарц азы. Зынӡаскгьы иаарласны иарҭоит ахыб, иҭадыргылоит аԥенџьырқәа, аҩныҵҟатәи аусқәа нарыгӡоит. Ауасҭацәа русқәа шынарыгӡо, даара дшеилахоугьы, уажәы-уажәы аҭел дасны еилылкаауеит Кьараз аусзуҩ Кама Гәыԥиаԥҳа. Леилахара еилкаауп, избанзар, ашықәс аҩныҵҟа ахәыҷы рацәа ахьыҟоуи, социалла ихьысҳауеи аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара анаҩсангьы, ашықәс ҿыц аламҭалаз имҩаԥыргоит «Ассир ҳамҭас» ҳәа акциа. Уи ҵакыс иамоу ахәыҷқәа ирыҩуеит Аҵаа Бабаду ихьӡала ргәазыҳәара зну асалам шәҟәы, анаҩсан Кьаразаа урҭ еизыргоит, згәы ҳалалу ауаа рыбзоурала ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа наӡоит. Сынтәа ироуит 750 инацны асалам шәҟәы. Мы эту акцию проводим уже третий год, и это чудо, это волшебство, по-другому не назовёшь, потому что мы письма собираем, письма копятся, а людей, которые должны, вот, да, могли бы исполнить желание, нет. И мы вот часто бываем, сидим и думаем, мы не сможем, мы не сможем купить столько подарков, дети останутся без праздника. И потом вот в какое-то мгновение происходит какое-то волшебство, и все письма разбираются. Люди как-то вот собираются, мне кажется, перед Новым годом и хотят сами творить чудеса для других детей, для других людей. Только вот нет этому объяснения. Вот, собственно, и сейчас все люди подключились. Был такой момент, когда мы опять-таки опустили руки, мы думали, мы ничего не сможем, так как количество писем Вы сами услышали эту цифру, почти 750 и даже более. Нам казалось, что мы не сможем, и на тот момент присоединились наши друзья. Это Николь Лазба, Милана Тарба подключились, Рашида Айба, Стелла Пипия, компания «Аквафонос» поддержала, они выделили 400 тысяч рублей. Какие-то отдельные наши друзья, Умар Смыр, Эраст Квира, ну, подключились абсолютно все, и этого было достаточно. Просто пять-шесть человек объявили такую мобилизацию для того, чтобы все письма детей были розданы, чтобы каждый ребёнок получил свой подарок. Самыми первыми нашими официальными спонсорами стала компания «Аквафон». В мае 2017 года нашим генеральным спонсором стала компания «Вина и воды Абхазии». Это был переломный момент. Мы вышли на систематический уровень оказания помощи людям. Мы стали работать по нашим проектам, по программам: продуктовая помощь, улучшение жилищных условий, медицинская программа. У нас было несколько проектов по постройке домов, которые у нас не двигалось, да, и именно с этого момента мы стали строить тем людям, которые были у нас именно вот в этом списке на постройку дома. Также нам очень сильно помогает Амрабанк. Они, когда у нас какие-то стройки, тоже выделяют сумму 50-100 тысяч. Откликается очень хорошо турецкая диаспора, московская диаспора всегда с нами на контакте. Ну и в принципе, если не говорить о компаниях, да, о бизнесе, то, конечно, это люди. Вот практически всё, что, например, сегодня лежит, это всё принесли люди. Обычные люди, там учителя, работники банка, там работники каких-то администраций, ну и так далее. Кама Гопиаԥҳа Кьараз аҿы аус луеит ианаԥҵаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны. Лажәақәа рыла, уи шьҭа лара лыԥсҭазаароуп. Лара лнаҩсан араҟа иҟоуп даҽа ԥшьҩык рҭыԥ, аха мызкы еиҳаны аӡәгьы аусура дзаангылаӡом, убас иуадаҩуп агәыҳалалра аиҿкаара иацу аџьабаа. Благотворительностью занимаюсь не я, я просто работаю в благотворительной организации. Ну, я так всегда говорю, поскольку, конечно, я трачу самое ценное, что у меня есть: моё здоровье, силы и моё время. Ну а что касается того материального именно, конечно, это люди занимаются благотворительностью, а мы непосредственно посредники. Ну, я 3 года уже... Ну, знаете ли, принести там, не знаю, 2000 рублей и отдать вам в руки, а дальше вы уже распределяетесь, это, по-моему, самое лёгкое дело. А дальше, ну, это сделать и отдать тем, кому больше нужно, как-то распределить, ездить с ними, разговаривать, ну да, общаться. Да, это, по-моему, самое сложное в этой работе. Ну да, это на самом деле самое сложное. Дома уже все привыкли, друзья уже давно на меня махнули рукой, поскольку бывает, когда просто даже дома не ночую, нужно там какое-то мероприятие провести, перестала гулять на берегу, не вижу своих родственников, племянниц, они выросли, а я даже не знаю, когда кто начал ходить. Ну, что делать? Работа в благотворительной организации требует сил, требует времени и большой ответственности. Конечно, у нас не всё получается, мы не можем всем помочь, потому что, в конце концов, мы не боги. Есть люди, которым нам приходится отказывать, потому что мы знаем, что есть те, которым намного хуже, и надо туда прежде всего. А остальные пока подождут, у них всё нормально. И когда вот бывает, люди нас обвиняют в том, что вот вы по телевидению выступаете, вы говорите, что вы всем помогаете. Нет, мы не всем помогаем. Мы говорим ровно только то, что мы сделали. Мы никогда не преувеличиваем. Мы купили пять стиральных машин. Мы говорим, что мы купили пять стиральных машин, не 10 и не 20. Мы не раздуваем. И, конечно, очень сложно охватить такие объёмы. У нас очень много подопечных, у каждого специфическая проблема. Ну, мы надеемся, что все те, кто к нам приходит, они относятся с пониманием, а если нет, то когда-нибудь в жизни поймут, что всё-таки мы стараемся для них. Аиҿкаараҿы ихадоу аус назыгӡо Кама лоуп, лара дырдыруа иҭаацәара ацыԥхьаӡа, ргәы хыҭ-хыҭуа илзыԥшуп. Лажәақәа рыла, аӡә уадаҩрак шааиоулак раԥхьа изырҳәо лара лоуп, нас лара урҭ ауадаҩрақәа рыӡбара далагоит. Дзаҿуи ари аус уадаҩ ҳәа азҵаара аӡәырҩы изцәырҵыр алшоит. Кама дқәыԥшуп, дыԥшӡоуп, егьырҭ лҩызцәа зегьы реиԥш аамҭа лхы иақәлырӡыр еиӷьӡами? Иабалҭаху шәшәыла ауааԥсыра рыпроблемақәа рыӡбара, насгьы лгәаҵанӡа инаганы лхатә еиԥш дрызнеиуа? Еиҳарак ахәыҷқәа рызҵаара анықәгыло, ахәыҷқәа, убарҭ роуп уаҟа дынкыланы дызмоугьы. На самом деле, я больше помню по именам и фамилиям, и по селам, но вот если просто взять какое-то письмо, мне это ни о чем не скажет. Здесь есть номер и имя ребенка, мне это ни о чем не скажет, но если там будет написано, скажем, Милана Отар Абхазка, то тогда, конечно, я пойму, что это за ребенок, какого он роста, что он любит и что не любит, чем занимается по жизни. Ну, а так, конечно, очень сложно в голове все держать. Ну, смотря какая, там их несколько тоже на самом деле. Но есть дети, которые просили у нас платья, вот мы купили даже по размеру, я могла не звонить родителям, а знать, какой размер у ребенка приблизительно, да, на лицо, вот на рост можно было, ну, вот понять, что нужно купить. Дети вас любят, подопечные, особенно дети, они, по-моему, больше благодарности получаете Ну да, от них. Детей. Да. Ну, я часто задавала себе такой вопрос, и бывали такие моменты, когда опускались руки, и думалось: вот все брошу, ничего не хочу, дело неблагодарное, но, вы знаете, меня спасло одно выражение. Человек очень мудрый сказал: благотворительность — это дело неблагодарное, но благородное. И я это в голове у себя держу. Ну и, конечно же, я не могу оставить этих детей, потому что я правда каждого люблю. Мы всех этих детей любим, и мы стараемся только для них. На самом деле, я уверена, что не эти дети в нас нуждаются, а мы нуждаемся в этих детях, потому что они наше спасение. Иначе мы бы не смогли столько продержаться и давно бы забросили это дело и вообще даже не смотрели бы в сторону благотворительности, потому что это на самом деле очень сложно. Я всегда это хотела сделать. Можно я вот в своей передаче, вот в канун Нового года, объявляю Каму Гопи человеком года 2017? Спасибо. Спасибо за то дело, которое вы делаете. Спасибо большое. Спасибо большое. Аҽны Кама лҩызцәеи лареи рныҳәаҿа шьҭылхуан Лашькьындар ақыҭаҿы заа заб дзыԥхаз хҩык ахәыҷқәа ранду. Аӡәгьы уалны идӡам ҳара ҳацхраара, аха иҟашәҵо зегьы азын иҭабуп, лҳәон зажәақәа аԥхарра рыҵаз абырг ԥҳәыс. Зегьы шәныҳәаханы ацәа шәҟаҵа, нана. Ҳара иԥсуа ҳауп, аха ҳхәыҷқәа ҩнык иҩнашәҭуеит, издыруеит, ушьҭа хар рымаӡам, иҩаргахьеит. Зегьы-зегьы аџьабаа ҳзызбо, убра кьаразаароума, шәашәома, шәашәома, зегь шәеилоуп, уа сиздыруеит. Зегьы шәныҳәаханы анцәа шәҟаиҵарц, анцәа сукәыхшоуп, иахьатәи амшқәа ҷҷа иаҳзырбаз, сукәырбануп. Ҳҭыхратә гәыԥ иааннажьуан ақыҭа Лашькьындар, Ашаа рҭаацәара. Аҽны шьыжьнаҵы ақәа леиуан, аха ҳҭыхрақәа ҳанрылга иаацәыҵыԥхеит амра. Уи иацны ҳгәаҿы ииит агәыӷра, зегьы бзиахоит. Избанзар, иҟоуп агәыҳалалра аҟаҵаразы зхы иамеигӡо ауаа. Иаразнак схаҿы иааит Таиф Аџьба иажәеинраала «Ацәаҳәақәа». Ажәлар ракәӡам ауаа зныҳәоит, ажәлар ныҳәоуп ауаа злоу. Абас иҟан ари ашықәс 2017 ҳдырраҭаразы. Ҳәарада, ирацәоуп иҵегь иахьа ицәырҳамгаз, ҳазхьымӡаз шәырбара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳдырраҭара зҽалазырхәуа зегьы. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳдырраҭара аиҿкаара иалахәыз, еснагь ижәбо акадрқәа ҭызхуа аоператор Артур Каландиа аԥхьа днаргыланы. Изеиԥшрааз ари ашықәс? Имариазу мамзаргьы иуадаҩзу, уи доусы ихазы иӡбоит. Ҳазҭало ашықәс ҳгәыӷрақәа адаҳҳәалоит. 2018-тәи ашықәс иаҳзаанагааит аманшәалара, алахҿыхра, аизҳара. Ҽаанбзиала! Ҳәарада, ус еиԥш иҟоу аҭыԥ ауп аџьармыкьа, араҟа ауп ауааԥсыра еиҳарак ахьықәҳәахуа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу. Большего безобразия, как на вашем рынке, нигде нету. Большего безобразия, как на вашем рынке, нигде нету. Асаркьа аус. Санцәа ишиҳәара, аҟәақь ҳәа, аҟәақь сҳәон. Иласмыжьра уӡома, ибзиан сааит. Нас, Так, думаю, что ты создал ещё рабочие места. Да. Сколько человек? А в штате у нас сегодня никого, честно говоря. Вообще, потому что все уже с ума сошли. Просто от объёма и от этой движухи от меня поубегали девочки. Это всё не надо. Сеилгозар акәхап. Аи, иаҳақәылда.